dimansh soir, a koté ti bazar, in ti fi lété la, moin la vi, li lété gayar. Dimansh soir, a koté ti bazar, in ti fi lété la, moin la bat in zié pou voir son rob té ki vol anlèr. Or, kan lé Jokari ont créé Tous les Jolis, par avèk la belle voix de crooner, quoi, qu'il avait, Eva Bois, ça a été vraiment à cause d'eux que Tous les Jolis a eu cette, parce que ça a été une chanson, je dirais pas, je vois ça après, j'analyse après, mais parfaite. Pierre Vidot est un chansonneur, comme le qualifie un de ses amis. Tous les Jolis, exhumé par le jeune Sohan, est une pure création du poète créole. Quand j'ai entendu pour la première fois Tous les Jolis dans The Voice, chanté par Fiori, qui a chanté Tous les Jolis, j'ai dit : « Quoi ? Maintenant, quelqu'un qui dit qu'il connaît La Réunion, il chante plus Ti Flèr Fané, il chante Tous les Jolis. » Et rien que comme ça, moin té kontan. Des petites piques, le barde de Saint-Paul ne se prive pas d'en livrer. Héritier de Parny ou de Leconte de Lisle. Ancien directeur adjoint de la Chambre de commerce et d'industrie, il ne prend pas de gants non plus pour parler de l'évolution de son île, qui aurait été précipitée. La Réunion, nou la fé an 40 an, 40, 50 an, in pa de zéan. Alors que les gens d'Occident sont passés de la civilisation agraire à la société de consommation de masse en un siècle et demi. Une liberté de ton que l'on retrouve aussi dans ses textes en cours de publication, comme La Voune et un recueil de poésie Habitant avec l'association folklorique Kando. On nous a toujours traités d'habitants. Habitants La Réunion, habitants La Réunion, habitants ceci, habitants. Vous trouvez pas le mot réunionnais souvent dans les livres et dans les choses officielles. Pierre Vidot tissait une grande amitié avec le poète Jean Albany, son aîné. L'auteur de Zamal lui a demandé de créer une mélodie sur le texte Komandèr. Il a côtoyé de nombreux artistes, Luc Donat, Alain Peters, Jean-Henri Azéma. Son petit dernier, La Pêche Flambeau, est inspiré sur un air du célèbre Ernesto Lecuona. C'est-à-dire un grand musicien cubain. Et il y a Dominique Barré qui a créé donc une voix, des notes, des mots, et écoutez La Pêche Flambeau. Mi sava la pèsh flanbo, pou atann la lune tonm dan lo, avan ke mi ral in ti bégo. À 82 ans, Pierre Vidot possède un palmarès impressionnant. Il collectionne les succès. Le texte de Ti Angélo, c'est lui. Il y a aussi Femme sans chemise. La Koup Kann, interprétée par Maxime Laop, c'est encore lui. Un slameur aussi, extrait avec Krom la Shèr. Krom la Shèr, krash pa lo grin. Lo grin la, fo pa zété. Lo grin la, fo ramasé. Lo grin la, fo fé pousé. Krom la Shèr, donn lo grin. Lo grin la, li va pousé. Pié d'boi la, li va doné. In poundiak, li va doné. Lo flèr, lo grin, la libèrté. Lo frui, lo grin, lidantité. Ki kalité lo grin ? Ki kalité lo frui ? Sur les hauteurs de Fleurimont, autrefois, il aimait à refaire le monde avec son ami Jean Albany. C'est peut-être ici qu'il fait le vavang, selon l'expression du regretté Alain Peters. Pierre Vidot puise sa poésie dans les veines de La Réunion et plaide pour une dalonie de notre culture, telle une entente harmonieuse. Rényoné, li mèm mèm.